Hapo ni Kalimabenge na Yala ina deborde hapa Kunzambe Malamu, ndio yenyewe nakata kidogo Kunzambe Malamu hiyo ndio na mwangika Kunzambe Malamu inashuka mpaka ku Place d'Or. Inashuka mjia Nzambe Malamu yote ndio kidogo yenyewe ilivuka hivi inaanza kupunguka. Hivi inaanza kupunguka sasa, haishuki tena ya mingi Kunzambe Malamu. Inaanza kupunguka. Lakini ya mingi sasa ndio iko nashuka mjia yake mpaka kushuka kule chini kidogo. Okay, njoo situation yenyewe iko hapa Kunzambe Malamu hiyo. Mubakie tu kule, amutakufa, mubakie kule. Batu wanaisha Malaki. Banduku Malaki huku, angalia bisi ile mtoni ile Kalimabenge inayala tena, batu wanakufa. Umu ni munyumba humu mnakuwa hivi. Merci. One Kalimabenge. Ashapita watu wanaanza toka kwenye walikuwa washa kimbilia kule. Unaona kule ile fule yote yenyewe kule vini. Batu wanakimbia wote wanakuya tena huko wanarudi. Unaona wao hapa shatobola pale maili aliingia mwaki. Unaona pale kule. Nachoka. Si watu. Maya kukubewa jamaa. Monake mtoni ya Kalimabenge kisi na yalaka magavi. One kule naingia kwa ile lupango kule muhimu miti mnakuwa lupango ya mtu